Naboigo eneke ng'a enyomba yao, gose aase omenyete, gose chiria chi'ebiasara nchibwate okororekana okuya, na ayio onsi nigo araikerane ekero otumegete chirangi chia Crown Paints. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oyo bw'obosongo, eyio erang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Najua mimi utagombana nyumbani. Eh, sawa sawa sawa, subiri. Niache Subiri. tena. Afu, wewe, Mwanamke Wewe ndio umesababisha yote haya. Hebu subiri. Unataka kufanya ukimbilia kwa kitu gani? Wa- ah. Eh? Wewe na utapigwa Subiri, bure subiri, mke wangu na wewe mbona unaleta Tulia basi mke wangu. Wewe amekimbia mpumbavu mkubwa. Wewe kama mwanamke unajiamini kwa nini umekimbia? Na wewe wewe kunifanya hivyo mimi wewe kweli? Hapana, mke wangu. Kabisa? Ah, nisamehe kwa Jamani hiyo. simkamatane nyumba. Vipi? Ah, wewe, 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 Subiri, subiri kwanza. Nikuelezee ukweli. Unieleza unieleza nini? Nakuuliza unieleza nini? Sasa wewe una- Unieleza nini sichokijua mimi? Unieleza nini sichokijua mimi? Sasa tatizo ni wewe. Life got better. Happy Easter Sunday mwancho muri Ogetembe TV buna bagoteba Yeso nigo aboka korwa ase embera rituko riare ekionga chinsa isano na ibere ase enchera yobong'inche ngatiriri nyaboga tokobatererana nere Wilfred Matundura korwa ase studio akabere na gochikana kebuna chibicha na amariogi ngoikera chire ase enchera yoboikeranu korende na okwegena kwane buna kwabere gokogokera nabo igo gwesemire korwa emeroberi yabere kekogwetera gose kekogochera esembe korwa bwagakiete goikera chinsa chiga isano na ibere chia bono mogaso anene mono omoroberi o Schools Connect oyo bagokoretwa ase more na DJ Atsan na boigo Bonbi ekionga chinsa isano na ibere togochaka korwa ase county ya Narok abu ase rituko ria rero omorai bwensi ya Kenya omosike Daktari Samoei Ruto na boigo abarai bande korwa ase serikali baikirana ase ekanisa eyemo ekanisa eyemo egotoka ensemo ya Ntrere ecounty ya Narok buna enchera eyemo yogosangana abakristo anene mono chingaki echiga chiemeyega ya Easter kero yabwatire ense gokwana gose gokwana korwa ase ekanisa eywo nigo siasa chiabeta inse neba siasa konya chiabere chigokana korwa ase amatuko amagega egati echikanisa rituko ria rero nigo abarai bari babere bagokwana goikera bono iga bamotogire omorai bwa ense ya Kenya omosike Daktari William Samoei Ruto ase egasi agendete gokora nabo igo okomoboria abeke omokia ase okogenderera gokorera abakenya emeremo. Naombea taifa la Kenya, naomba umoja, hata kama kuna mirengo ya siasa. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa unaita yeye mzee wa kitandawili, ulikuwa unatuambia utaweka yeye kwa wheelbarrow upeleke yeye huko Bondo kidogo. Your Excellency, sasa mmesameana, mmekuwa kitu kimoja. Oye mekolo oltereke iya ndugu ya nelo Raila nejara nojo le ino rala ro mo gwara lengi nyanga sina na igwa ngarra ashe oleng. On behalf of all the county assemblies, we say thank you so much kwa sababu umeweza kutupatia ile financial autonomy kama county assemblies. And Your Excellency, we know that you believe in devolution and you believe in fighting corruption. Niseme tu, Your Excellency, corruption imejaa kwa county governments. And the CEOs of county governments are threatening devolution just by ensuring that there is no oversight happening in the county governments. Your Excellency, tunakuomba wewe patia nguvu county assemblies na sisi tutakusaidia kupigana na hii vita dhidi ya ufisadi. Uliniahidi pia kurevive Endeng'etia Cereal Board kwa sababu watu wa Narok North huwa wanakuja mpaka Narok. kuchukua mbegu na fertilizer. Nashukuru kwa sababu uliongea na PS nikiwa hapo hapo, na hawa watu ambayo waliniweka, naona kuna mwangaza mbele. Tuko dunia ya shida mingi, na siku ya kwanza dunia ilitetemeka kwa sababu ilisemekana watu watatoka msitu, na nikakuja kwako nikalia sana. Hawa watu nataka leo kukuambia walisettle na wako kwa hiyo mashamba yao, na nakushukuru sana sana. Governors akiwa Bwana Lengu ni chairman wa, wa my economic block, na pia tulimpa kazi ya kuwa spokesman wetu. Fanya kazi na yeye na wale wengine wote, na tushi- na tuheshimiane sisi sote. Maseneta tuheshimu kila moja, tuheshimiane sisi sote, na kanisa pia tuheshimu, ili tupate kuya Ase ensemo eye ya siasa nigo abarai korwa Kenya Kwanza nene mono baria bare abasani b'omorai bw'ense bakorawa na omosike Kimani Ichung'wa nigo batu baborire abanto korwa ekaunti eria ya Kajiado gotugutera are chinkwana chiayokabeire omorai omokonyi bw'omorai bw'ense ya Kenya omosike Rigathi Gachagua ase bamomochire buna omonto ogendete goatana na abakenya anene mono ase chinkwana chiaye chi'oborimo. Gokwana ase omoyega oyio obete gose gokwana ime y'ekaunti ya Kajiado ase omoyega oariganetigwe Nomowakilishi bw'abasubati ime ekaunti ya Kajiado, Mosike Leah Sankaire, omoyega obaretete amo abasubati, abasae naboigo abanto baria bamenyete noborema, nigo abare abwo baborire abakenya bonsi gocha amo na komobwatisia omorai bw'ense ase ekeanga yaye okoenekia amagenderero ase chinsemo ao ime y'ense yaito ya Kenya. Wakisema ya Ruto, Ruto sio ajenda ya mwananchi wa Kajiado. Mtu akija kupiga siasa Kajiado aje akutajie mambo ya maendeleo ya mwananchi ambayo ni ajenda yake na manifesto yake. Na mimi nataka niwaombe, kwa sababu kwa mikutano mnapenda wanasiasa wakiwachekesha, lakini nyinyi ndio mnachagua hawa watu ambao wanakuja kuwadhulumu. Mimi nataka kila kiongozi kwa nafasi yake akirudi akitafuta kura, muulize ni nini umetufanyia. Kwa hivyo leo kikundi yako ikifaidika, jua mkono wa rais uko pamoja hapo ndani. Na mimi niseme tutatembea na nyinyi kwa safari moja. Mheshimiwa, leo hao wamama wamezungumza hapa, wamesema ile laini tunawaonyesha watafuata, maana wameona mwangaza na wame Buna Omonene emensi ya Kenya omosike omosubati Martha Koome nigo akwaneire oboremerwa boenekire ase ebigambero kobwaterana anene mono igoro y'oboremerwa bw'abanachi ebina. Koreng'ana na Koome nigo ebigambero bigwenerete gotwara abanachi ebina goetania chimibere korende nigo bono ebigambero ebio bibwate abanachi ebina inse ye emia eyemo. We are supposed to be 200 judges, but we are 95 judges. We are reeling of a backlog of cases and continuous pressure for us to deal with all the matters that are being filed on a daily basis and cope with that burden. And during a recess like this one, we are supposed to be writing, catching up with our rulings and judgments. But instead of doing that, we sacrifice this time to come here and reflect it together and see where we are. We want to educate Kenyans that you do not pay anybody to facilitate the services that we render in the judiciary. The filing fees are paid electronically, and you should not pay anybody in the registry. And no judge or magistrate has asked for any money to facilitate the case. And these are the cases we are discouraging. But we really require the cooperation of the public, because I'm told it's a culture that you give something in return. The court is not a sanctuary, it's not a church, it's not a mosque where you take a donation, where you take a tithe. A court, you go for justice, and justice is not for sale. That is a message to the Kenyans. One of the recurring challenges that continues to taint the image of the judiciary relates to the presence of brokers and imposters operating within our court premises. We know them. These individuals who position themselves as intermediaries are giving judges and judicial officers a bad name and contributing to the negative public perception of our institution. I believe that is why the Chief Registrar of the Judiciary has enforced the requirement that all our staff in the registry must wear their judiciary name tag. So I urge all of you to take deliberate steps to eliminate these brokers from our court corridors. If they are coming as court users, they should come on the day that meeting is convened, and they must show their interest when they come as court users. In this regard, this is why we have engaged the Ethics and Anti-Corruption Commission and other agencies to work with us in addressing this menace. Not to investigate judges or judicial officers and staff. That is the responsibility of the Judicial Service Commission. Director bw'ekiombe ki'ogotuka obosaria ime y'ense ya Kenya gia DCI nigo omosike Mohammed Amin nigo arure koboria gochia ase abanasiasa gotia koreta siasa ase oborendi bw'ense gose security. Gokwana ime ya Mombasa Amin nigo amomochire Gachagua eye magega Gachagua goteba buna koreta siasa ase oborendi bw'ense na goteba buna nigo obogima bwaye bore ase akong'u. Have few ragtag criminals but not to the extent that we label our country as a gangster's paradise. I believe our officers have done commendably well, and we have not had in the recent past incidences of bank robberies, very serious carjackings. I don't think so. And that kind of description does not warrant the current security situation of our country. Majority of our police officers are professional and law-abiding. And the few rogue officers, we make sure that we deal with them and proper action is taken as per law established. We are fully prepared to make sure that our people enjoy maximum peace and security. We have also deployed our anti-terror groups and other tactical teams to beef up our coastal region officers and other parts of the country. They are patrolling all through to make sure that our people are safe and secure. Bunge ya Kapsaret omosike Oscar Sudi nigo agenderere komomocha oyo kabeire omokonyi bw'omorai bw'ense omosike Rigathi Gachagua eye magega ya Gachagua kogendera ase chikanisa naboigo emesangererekano aa ase abere kobwatoka chinkwana chitari chingiya gochia ase abakenya. Koreng'ana na Sudi nigo omosike Gachagua agenderere kobwatoka chinkwana chirengere ase chirengete kobatarana abakenya naboigo ase agenderere komosareria omorai bw'ense ya Kenya rieta goetera emechango omorai bw'ense abere gakoenekia ose gakoenana gochia ase chikanisa aa ime y'ense ya Kenya. Mimi nataka niambia Gachagua, for your information, ile kazi nimefanya Kapseret peke yake ya kanisa, wacha Kenya, wacha kwingine, hapa kwangu Kapseret peke yake hauwezi fika quarter, quarter hauwezi fika. Na nimuongezee, nimwambie yeye, kando na Mama Dorcas, wakitoa Mama Dorcas kwa picha yako namna hii, wewe ni muuni mkubwa sana. So kazi ya kanisa hii tulianza kuanzia tukiwa Sunday school. Na hii ndio kazi niliomba naye kura, hii ndio kazi nimefanya maisha yangu yote. So mtu kuniita muuni, nataka nimwambie huyo ndugu yangu Gachagua, shida kubwa uko naye ndio ilifanya huko nyumbani. Mimi ni mmoja wao, nilikusaidia ukapata kuwa naibu wa rais. Lakini kwa sababu ya nidhamu ya kutokwenda Sunday school, kutokwenda kanisani, ndio ilifanya ukatolewa kwa hiyo kiti, na ndio leo unaongea ukiwa muuni original. Sisi wengine ni Wakristo, na tukitoa kanisani hatutoe ndio tushangiliwe. Tunajua Biblia inasema mkono wa kutoa ndio inabarikiwa. Heri mwenye kutoa kuliko mwenye kupokea. Na ndio nataka nimwambie wale wote wanasikia vibaya, wanasikia uchungu tukichangia kanisani, tukitoa matoleo yetu kanisani, mtusamee kwa sababu hatuna namna nyingine ya kutoa matoleo yetu, lazima tutoe matoleo yetu kanisani. Na ndio nataka niambie Wakristo wote, unajua mkiona wale wanapinga kanisani, hata wale watoto wetu walikuwa wanajaribu kusema wanaenda kurudisha pesa katika ile kanisa Kasarani, ni kwa sababu wasasi wao hawakupeleka Sunday school. So mi naomba kila mzazi, ikiwezekana, peleka mtoto wako Sunday school, peleka mtoto wako kanisani, atajua maana ya kanisa na atajua taratibu ya kwenda mbinguni. Nataka niwaambie ndugu yangu Gachagua, ni bahati mbaya ninasikia ukisema Rais William Ruto ni, ataenda one term. Hatuna shida na one term, so long as wewe umetangulia huko nyumbani, sisi tukikufuata nyuma, no problem. Bora tu ulitutangulia kwenda nyumbani, so usijisumbue na maneno ya one term, maneno ya full term. Sisi tunajua kenye tunafanya na tutajipanga, na kwa sababu Kore ekionga chinsa isano na ibere rituko eriga ria Jumapili ase enchera ya oboikeranu chinsa ikomi ninchikwera naga iga ase emesa ekionga ngoretera aye omono ayande ase enchera ya obweng'e boigo omwancho omorigia genda gochengera emeroberi ya Easter bwegokie nabo bweseme goetera Getembe TV. Getembe TV tokonyere buna ntobwate eapp ya ekerero emanyekaine buna Getembe TV naboigo Getembe FM digital app ase orabe gokogenda gari App Store gose Play Store onyare koyedownload goetera eapp eyio nigo oranyore emeroberi yonsi ya Getembe TV naboigo Getembe FM chingaki chionsi ogende gweseme naboigo kwemanyia egati aria abeire gagoateka korwa ime na isiko ya Gusii anene mono korwa ase emesa y'ekionga. Boigo ase app eyio nigo oranyore chigosori chionsi buna Nyanchama, naboigo emeroberi ende buna isiko ya Bisi naboigo ebipindi binde bionsi buna egeikaro bwesemi bwemanyie naboigo bwegokie chingaki chionsi. Inche ngaterania Nyaboga twarenge nere Wilson gose Wilfred Matundura korwa ase estudio ya kabere nere ore gonkonya koenekia buna chibicha echi iga namariogi ngoikera chire ase enchera ere y'oboikeranu genda gotwara oborigereria bore obuya ase emeroberi ekobwatia. Uhuru Superstores nero eduka ase orogongo riga rwa South Nyanza yancheire amo ne company ya Mabati Rolling Mills erio koyabwatoka gochia ase abaonia. Aiga ntobwate eshowroom ase orache bwerigererie amabati ande onsi aria otagete. Eshowroom eye yaito nigo ere enkare, eyio ere engiya, naboigo ekogokia eriso riao chingaki ogosoa ase aye iga korigereria amabati aya iga. Ntobwate etimu ya Itembo Abwo bagokora emeremo ase eshowroom eye iga babwate chinkoro chingiya chi'ogokwarigania, naboigo chi'ogotebereria kende gionsi oraganie bagotebererie. Ekampuni eye ya Mabati Rolling Mills nigo babwate amabati e chingencho ao ao, ayio are ye chikala ao ao, naboigo ayio boigo abwate chiprofile ne chigeges ao ao. Buna bono mbabwate nomo corrugated naboigo box corrugated, ase boigo babwate doom rank, ayio are aye chigauge 30, ase amabati aria aye chigauge 23, mbabwate tile profiles aria a oriental, elegantal, versatile gloss naboigo na versatile matte. MRM nigo babwate lifestyle, ayio agocha na Roman, Jinko, naboigo web design. Mabwate iga nigo abwate chikala buna bono eria charcoal grey, brick red, tile red, maroon, sky blue, naboigo na green. Obotambe bw'amabwate aya iga nigo bokoreng'ana amo nokogania gw'ecustoma. Mbabwate ebinto binde boigo ebio ogochi konyara koba ogotumeka chingaki chi'ogoakerania amabati aya iga ase enyomba yao. Totarire rero ase Uhuru MRM Showroom onyare koba gokwerorera amabati ayio akomenya ase egeka, ayio agocha ne warrant, naboigo ayio orakoberwe goika asore ase obwango. Eduka eye iga ya Uhuru Superstores nigo egotoka ase enyomba ya Uhuru Complex ime y'omochie oiga obosongo, eyio ere ang'e neduka ya Safaricom. Boigo ngotoka bare ase enyomba ya JM Towers eyio ere ang'e nebenki ya Credit Bank. Ase amange, bakera esimi goetera ase chinamba chiabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.